Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, wa ma taufiqi wa i'tisami illa billah. Alhamdulillah al-qail, syahru Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an. Hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saya Fadlina Sidik, Saudara Anwar Ridwan Alami, Ketua Pengarah, rakan-rakan yang saya muliakan, sasaran negara dan kawan-kawan lama dan anak-anak baru. Alhamdulillah, bersama-sama. Bila saya dengar kata sebutan Saudara Anwar Ridwan dan kembali ke gedung ni, waktu saya nasib, saya rasa macam lebih selesa di sini daripada di Parlimen Malaysia. Kadang-kadang dalam pembicaraan saya dengan Azizan, saya kata mungkin saya salah profession gitu ya. Sebab ini saya lakukan sebab. Jadi Anwar Zabi jangan bimbang, saya tak mau guna teks. Pertama kita luncurkan 2 buku, ya, kitab Atiqah Hang Tuah yang diteliti oleh naskah Leiden yang oleh Muhammad Haji Saleh, dan tafsir Maudu'i oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali, seorang ulama besar. Muhammad, kedua-dua buku ini di antara teks penting saya semasa di penjara Sungai Buloh. Sebab saya tidak maklum awal dengan buku ini. Kalau tidak, saya nanti bawa ada nota-nota saya teliti, meneliti semula kupasan ataupun edit oleh Profesor Muhammad, dan tafsir Maudu'i. Tafsir Maudu'i, saya ada catatan tu, ya, catatan yang saya lakukan di penjara. Kalau saya tahu awal, saya dibawa dan saya boleh gunakan teks itu untuk rasa bahagia untuk mengkritik Profesor Muhammad depan dia. Jadi Profesor Muhammad memberikan satu kupasan yang lebih menyeluruh, satu versi yang agak berbeza daripada versi biasa yang kita ikuti sekarang. Dan dalam pengantar itu dengan beberapa pandangan yang lebih kritis terhadap beberapa tafsiran, sama ada yang mau terlalu mendewakan atau mau sebaliknya mengkritik tetapi tidak dalam konteks. Saya ingat persis pandangan Profesor Muhammad yang mengkritik karya klasik tidak lagi sudut kacamata kini, kerana konteks itu berbeza. Dan ini juga beri jawapan tentang beberapa kupasan terdahulu mengenai karya Hang Tuah. Tafsir Maudu'i oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali ini ialah tafsir Al-Quran mengikut tajuk, ya. Dan tajuk-tajuk itu dikupas dari pahaman mufassir tradisional dan pandangan semasa yang kontekstual, ya, yang muasir, dan memberikan kita kefahaman yang lebih mendalam, membaca, memahami dan menjiwai dan menghayati semangat Al-Quran itu. Itu bagi saya kekuatan tafsir Maudu'i, yang kemudian di sini disambut oleh sahabat saya, Syekh Sidi Fadil, dalam beberapa karya beliau yang terkini. Tetapi dalam tafsir Maudu'i umpamanya, Syekh Muhammad Ghazali itu mengupas Al-Quran dan memberikan apa yang saya katakan makna
relevance pada keadaan semasa dan supaya kita menjiwainya. Sebab itu dalam ayat Al-Quran yang mula saya bacakan tadi, Syahrul Ramadan, bulan Ramadan, unzila fihi Al-Quran, turunnya Al-Quran. Tapi tidak berakhir di situ. Hudan linnas. Dia memberi petunjuk kepada manusia. Apa makna petunjuk kepada manusia? Wa bayyinatin minal huda wal furqan. Kerana dengan pahaman Al-Quran mampu memberikan petunjuk hanya sekiranya kita ada tahap kefahaman. Kerana boleh menilai berdasarkan apa yang berlaku di persekitaran kita, yang kita saksikan, kita lihat, dan tambah petunjuk dan furqan, boleh kita nilai di antara yang ma'ruf dan yang munkar, yang hak dan yang batil, kerana kefahaman. Dan tafsir Maudhu'i itu cuba menghayati semangat yang sedemikian. Ya, istajibu lillah walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya, penghayatannya. Baik, demikian tazkirah awal. Kemudian Anwar sengaja provokasi saya tadi dengan menyebut karya Gabriel Garcia Marquez, Until August. Kebetulan saya di tiap perjalanan, kalau jauh, saya tentulah takkan nak beritahu saya ni baca Quran atau apa Quran. Ya. Saya seling baca. Kebetulan Garcia Marquez itu Pak Samad lebih arif. Itu yang saya minati dan hampir, saya tak boleh katakan semua, tapi hampir semua novel dalam bahasa Inggeris itu saya sudah baca. Ya. Termasuk 100 Years of Solitude yang tentunya lebih berat, dengan magic koreanisnya, dan antara yang novel yang lebih kecil yang saya minati, The General and Its Labyrinth, yang mengupas kisah perjuangan Simon Bolivar, pejuang kebangsaan yang menentang penjajahan imperialisme Spanyol di beberapa negara. Dia terus berjuang, tapi akhirnya yang sangat mengesankan, menyentuh sanubari saya. Saya betul-betul ingat. Dan novel itu saya beli beberapa naskah masa di London 10 tahun yang lalu, ya. Dan saya sampaikan beberapa teman-teman. Dan di atas bukit itu dia merenung Bolivia dan beberapa negara yang tak ingat persis. Tapi dia memikirkan perjuangan dia yang awal dengan idealisme mencapai kemerdekaan, kebebasan, dengan maksud menegakkan keadilan, membela nasib rakyat, tapi merenung VL, pimpinan yang ambil alih itu, dengan kerakusan mereka, dengan tamak haluba mereka. Jadi itu seolah ada rasa kesedihan yang amat bagi seorang pejuang kebangsaan ulu di Latin America, Simon Bolivar. Jadi kerana latar belakang itulah, maka saya bila dengar buku terbaru beliau, mungkin lepas 10 tahun setelah beliau meninggal dunia, diizinkan oleh anak-anaknya diterbitkan Until August. Dia tidak setuju buku itu diterbitkan. Kerana anak-anaknya memikirkan ini satu sumbangan berdunia sastra yang besar. Maka saya baca. Ada kritikan daripada wartawan senior, katanya ini erotik. Ini yang Shakespeare sebut, yang good and bad itu is the mind maketh it so. Kalau otak ke situ, baca apa pun dia sampai ke situ. Tak baca apa dia fikir itu. Seperti mana juga kadang-kadang perkritik-perkritik perasuah-perasuah yang ada. Kenapa pun dia fikir, mesti. Mustahil tak rasuah. Mustahil tidak ada kepentingan. Jadi maka timbul fitnah-fitnah begitu rupa. Jadi ini masalah pandangan, saya katakan politik picisan. Ya. Lupakah kita Salina, Pak? Ya. Salina itu kisah apa? Kisah Salina itu kisah pelacur. Tapi akan maksud itu menceritakan tentang hidup
yang durjana ataupun mencuit perasaan kita tentang derita seorang yang terpaksa harungi hidup yang begitu sukar, yang menjadi mangsa kerakusan nafsu serakah manusia. Itu pulang kepada kita. Kalau saya baca dan kebetulan Samad di penjara, saya baca semula kerana saya ingat lagi bila mula diterbitkan itu disenggah juga, dikritik juga. Apakah tak Islam, apakah bertentangan dengan semangat Islam dan sebagainya. Tapi karya sastra itu curahan cerminan hati nurani seorang pengarang dengan cita-citanya, dan bukan buku dakwah khusus. Ya, saya lihat. Dan saya tidak ingat sama ada saya dapat seluruh surat kepada Pak Samad masa saya di penjara. Pak Samad itu rajin menulis kepada saya. Semua surat-surat disuruh. Jadi beliau juga terlibat dalam penyeludupan. Jadi salah satu surat itu saya ingat, saya baca dari Maulana Jalaluddin Rumi. Dan ada kisah yang menyebut tentang seorang pelacur yang dia kupas dan diolah itu dengan bahasa yang sangat indah. Tapi jiwa murni yang kemudian terselamat, tangkap. Jadi jangan kita pantas mengukur. Semalam di Perak, saya jelaskan juga masalah orang ni. Dia bicara soal agama, soal kaum, tapi cepat mengukur. Dia lupa bahawa dalam kehidupan ini kita beri pandangan. Kalau ada masalah ataupun kecurangan berlaku atau jenayah, maka yang harus wajar siasat secara profesional itu polis atau badan penguatkuasaan yang memutuskan sama ada kes untuk didakwa, itu Jabatan Peguam Negara. Yang akan menghukum itu adalah hakim. Dan kalau kita ambil keputusan, ada saja kes, terus kita yang siasat, kita yang dakwa, kita yang hukum, itu maknanya bukan negara hukum bertingkat. Jadi sudah hukum rimba. Dan sebab itu saya kupas pandangan Hasan Hudhaibi dalam keadaan kemelut politik di Mesir yang sangat sengit, kafir-mengkafir dan soal sikap yang melampau. Dia menulis itu rencana yang sangat bernilai. Du'atun la qudah. Kita ini doa pendakwah, bukan penghukum, bukan qadhi. Jadi saya bagi pandangan begini, kalau mungkin di kalangan sastrawan budayawan tentunya bukan masalah. Jadi saya nak sampaikan melalui corong ini ke luar, yaitu pantas keluar. Jadi yang saya nak tekankan ini kadang-kadang curahan sastrawan terus itu bukan atau seniman tidak boleh diukur dari sudut yang sangat terbatas. Kalau tidak ada sedikit ruang, sama ada kritikan politiknya atau budayanya atau masyarakatnya atau sejarah sendiri, itu keupayaan dia mencurahkan pemikiran cara bebas terasa terkokoh. Sebab itu kalau dilihat umpamanya karya-karya Eropah Timur sebelum kebebasan, karya-karya seperti Milan Kundera, itu dia panggil subaltern. Dia terlari daripada ruang terbuka kerana dengan cara sembunyi saja beliau boleh mencurahkan pandangan. Kita negara merdeka, bukan negara terjajah. Jadi mesti berikan ruang sedikit untuk kita berkarya dengan bebas. Saya beritahu berulang kali kepada saudari Fadlina dan juga Menteri Pendidikan Tinggi bahwa
sekolah, universiti betul beri ruang. Menimba ilmu nimbalannya juga melatih mereka supaya agak lebih kritis. Ya. Dia ada juga critical thinking. Harus ada begitu. Tetapi bagi sang penguasa, saya kebetulan termasuk dalam karang itu, kadang-kadang kurang senang. Tapi ini harus ada kebijaksanaan dan kesabaran. Karena kalau dunia itu terlalu mengongkong, karya akan terbantu. Berilah apapun sagu hati dan hadiah sastra. Ya. Seperti mana pengalaman saya Boria Pulau Pinang. Kalau saya dibesarkan dulu, Boria Pulau Pinang itu mistis. Musik yang hidup, yang segar, ya. Tetapi mesejnya sangat kritis, sama ada kepada masyarakat, atau budaya, atau pimpinan politiknya. Tetapi sebaik saja dijadikan umpamanya corong-corong budaya yang terbatas sebagai alat propaganda, maka dia membosankan dan tidak lagi dapat menghasilkan Boria tradisional yang sangat indah dan natural dengan pendengar, sama ada penguasa atau masyarakat dan rakyat menerima dengan baik. Ya. Tetapi harus diberi perhatian baik Dewan Bahasa dalam hal ini dan juga masyarakat umpamanya. Ya. Yaitu supaya ruang berfikir, ruang berkarya menuntut suatu suasana kebebasan yang lebih luas. Akhirul kalam ni soal membaca. Jadi sesuai dengan seminar penerbitan buku. Itu kebimbangan yang disuarakan lama dulu. Sejak saya ingat masa saya Menteri Pendidikan ulas buku Alan Bloom, The Closing with the American Mind, dan beberapa pengkritik pemikir di kalangan pemikir masyarakat yang rasa mulai pusing dan bimbang dengan kemunculan budaya sosial baru dan dengan singkatan-singkatan dan tidak ada keupayaan untuk berfikir lebih dari 3 minit. Ini bahaya Ustaz. Kita nak lahirkan insan dan manusia ini walaqad karramna bani Adam, karamah insaniyah itu dengan keyakinan, dengan ilmu, dengan nilai dan akhlak yang tidak selesai dalam 3 minit ilmu ya. Jadi harus ada usaha yang lebih, dan seperti mana saya telah menggesa awal dulu oleh di Dewan Bahasa supaya majlis menggalakkan anak-anak membaca. Caranya bukan saja memberikan buku. Kalau ikut pengalaman saya, berikan buku tak cukup. Dan kita harus kembali kepada cara yang lebih klasikal. Balik seperti mana idea principle. Maknanya beri buku, buka halaman 20, baca satu para, kupas sedikit, halaman 25. Begitu, sehingga anak-anak itu betul-betul rasa minat. Seperti mana diolah oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib, lazzatul ma'rifah, the crave and love for scholarship, cintaan kepada ilmu yang sangat mendalam. Jadi terima kasih sekali lagi kepada Dewan Bahasa. Saya sebenarnya ada acara tadi Parlimen, pasti sebenarnya ada acara lain, tapi oleh kerana undangan Dewan Bahasa itu sukan saya menolak. Okay. Dia dua sebab. Satu memang saya minat. Satu lagi dari semua teman-teman saya budayawan-budayawan Anwar ini sejak jadi pegang jabatan ini dia sudah lupa pengkalannya. Itu jadi saya takut itu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.